me that it was the right thing to do for the Brown brothers to side with you. Ik weet wel, hij wil klimmen naar top two van de kar. I meant what I said. Just didn't expect all of his business coming by last night. Didn't know what I was getting into. ຂີ້ດື້ ຂີ້ດື້ ໝູ່ເຂົາຢູ່ຊື່ໆ ເຈົ້າຂອງຫາແນວຫຼິ້ນ. ເຫັນຫຍັງບາດນີ້? ຫຶ? ຂີ້ດື້ ໄອ້ຂີ້ດື້. Hij ziet wat. ບ່າວທັນແດງ. Nee, bij het plafond. Geesten. ເອົາ ນັ້ນ ໂອ້ ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ. Laat hij nou vallen. ເອົາ ມັນຊິປີນ ມັນປີນບໍ່ໄດ້ເດ້ລູກ ມັນຊິປີນບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ ນັ້ນ ຕົກ ໂອ້ຍ ຕົກ. ຂີ້ດື້ເອີຍ ເບິ່ງໂຕອື່ນເຂົານອນຢູ່ຊື່ໆ ເບິ່ງເຈົ້າຂອງ ເອີຍ. ເອົາ.